Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sport. Esperon ki ou'n pas en bon lasemenn e ki ou'n aprezan pare pour antre dan wikenn. E lo kote sport, nou vwar foutbol pou konmanse. Lekip Sesel pou bezwen al fer viktwar avek lekar 4 gol dan son match dezyenm leg kalifikasyon Lakoup Mondyal 2022 kont Rwanda. Yer nou lekip ti perdi 3-0 dan match premye leg Stad Linite. E lantrener par enterim Yann Mack ti fer resorti, ti forse fer plizyer sanzman, kot la kat zenn zwer ti fer zot debi enternasyonalman. Annou zwenn nou zournalis Jefferson Kilendo ek ansyen foutboler Bernard Dorasamy ki analiz en pe performans lekip Sesel yer. Nou 34 match ozordi. Wi, nou napa en win depi 2015. Wi, ankor en premye half dezapwentan ankor ou kapab dir, akoz ler ou get nou, nou pran viziter dan boul, nou zis nou tay deryer boul, nou pa'n kree nanryen. Wi, mon pa kapab blanm bann zenn marmay, zot in ganny demande, mon krwar last minute pour vin fer sa louvraz. Me selman overall, i en premye half dezapwentan. Wi, nou pa'n fer preski, nou pa'n kree nanryen, nou pa'n kapab gard boul, nou pa'n kree nanryen. Si ou pa fer sa de, ou pa kapab, i domaz. E ler ou get sa de gol li menm, i look like de fot ki nou ti kapab evite, anpese, e viziter li, zot in zis plito gard bokou posesyon dan premye lanmwatye, reste kalm pour zot kapab ganny en pti loportinite apre, esey kapitaliz lo la. Wi, me sa i foutbol, akoz zot gard byen foutbol, zot skill byen. Premye half, zot in ganny, zot pou antre dan sa dernyen tyer, me second half, zot antre, zot fer sa ki zot le. Wi, kantmenm ou pe dir, nou fer fot, zot gard boul. Wi, me ankor i dezapwentan nou foutbol, kot nou pe ale, pa bon osi. Ankor nou pa kapab, nou bezwen rod en solisyon. Ki nou pou fer? Wi, akoz ler ou pe get li, Sesel, nou, i fer sa, en boug i antre konmsi in antre, ozordi ou kapab dir one way traffic ozordi. Rwanda i vini bat nou 3-0, fasil. Wi, konmsi kestyon pe demande, kestyon demande ki pe arive foutbol Sesel. Wi, e ankor i dezapwente, i dezapwente. Mwan, mon konman en Seselwa, Jefferson, mwan, en Seselwa, mon foutbol pour mwan i nimero 1. I tris pour mwan, letan mon war nou sitiasyon konman i ete. Apre en pti pe dezyenm lanmwatye, letan nou gete, napa gran amelyorasyon, eksepte letan nou war bann sanzman, Norris Bibi in antre, Brandon Labrosse, zis pour esey konbine en pti pe avek Darrel Damour. In esey anmenn en pti pe, pti pe danze apenn, pa gran keksoz, konmsi ankor i mank keksoz menm. Si ou gete, wi, akoz ler ou get dezyenm half. Etranze li menm, ler Rwanda, dan 3 minit, konman i konmanse, i fer trwa attempt lo gol. Sesel, nou dan 90 minit, nou fer de attempt. E sa de attempt, i pa'n pas ditou lo gol. In pas an deor gol. Savedir, Jefferson ankor, i demann, ler ou pe nonm mwan, wi, Norris, ou get Norris, i annan en pti pe, i bezwen aprann pli vit posib. Wi, nou annan Norris, nou annan Damour. Wi, i annan keksoz ki nou bezwen mazinen, Jefferson. Kwa, nou napa zwer? Nou bezwen demande, nou bezwen get somewhere, somehow, i annan keksoz ki nou pe mal fer. E la, letan ou gete, preski dir, nou'n ganny eliminen 3-0, akoz mon pa war ki mannyer nou pou al bat 4-0 nou oponan, nou bezwen bat ek lekar 4 gol. Lo pwennvi ou menm ou, ki mannyer ou pe regard lot match, alor avek sa defet 3-0 already, ki nou'n ganny la, se nou. Match mon konnen i zwe Mardi, be ler ou pe get li, ou perdi se ou 3-0, ou pou pran avyon pou al laba, Rwanda. Konman ou pou al lev sa moral, Jefferson? Wi, mon pa konnen, mon konnen sirtou bann zenn marmay. Wi, mon konnen coaching panel i nef, i nouvo, be ler ou pe get li, i en latas difisil. E parey nou kontan dir dan spor, napa nanryen ki enposib. Jefferson, sa i enposib. E zisteman, lantrener Yann Mack in dir ki satisfe avek sa rezilta, an prenan kont ki ti napa bokou zour pour met sa lekip ansanm pour sa match. Lo son kote, lekip Rwanda zot, zot in dir ki zot ti ekspekte ki zwe kont Sesel pour premye fwa ti pou ase difisil. Of course, we try to give them a game. So we don't. You saw already that we were trying to give them a game. We don't go back. We're running back. We had some problems because this team was not played together. Was not. You know, we had the preparation was very short. So in the beginning, we had a little bit more difficulties. But halfway the first half, you could see that we are going better in the game. So I'm disappointed about, because you want always to win, but this is a normal result. But I'm happy with the performance of the players. A big compliment to the team. I'm happy with the performance and the results, but of course, we were a bit nervous in the first 15 minutes because we didn't know our opponent. He's strong part of the team and the weaknesses of the team. So, but my boys picked up so quickly, and I'm happy with the performance, as I said, and the result as well. But again, we still have a second leg, so it's not over. Anything in football can happen. Oh, actually, we knew it was going to be a hard game because it's the first time we're playing against Seychelles, and of course, we expected to have the whole stadium full of fans, but to our luck, maybe the stadium was empty, so it was, I think, easier for us to play with no pressure. But of course, winning wasn't. We didn't expect to win a very big margin like this, but of course, I believed in our boys and I knew they would win maybe 1 or 1-1, but of course, I didn't expect to have such a big result. Yeah. Lekip pou aprezan kit pei demen apremidi pou al Kigali, Rwanda, kot zot pou al zwe zot match dezyenm leg, match ki pou zwe Mardi le 10 Septanm. E swivan sa match perdi yer, nou lekip ti osi ganny reaksyon serten siporter. Lekip li menm li pa move. Manrmay i ankor zenn, adaptasyon, anyway, zot in train zis 3 zour. Definitivman, zot pa'n ganny ase letan training ek kanmarad. Selman zot pa mal debrouye defansivman, mon war zot ase konfortab. E osi, annan bann zenn zwer osi, ranplasman osi. E zot in fer ladiferans en pe. Zot in boul en pe nivo game. Pa ti move, selman an zeneral, i annan ankor keksoz pou aranze, konpran. En nouvo coach avek zot. Tousala i zwe en rol. Nouvo coach, nouvo progranm, nouvo stratezi osi. So, zot bezwen al adapte avek tousala. Kekfwa lokalman, nou foutbol i pa parey sa ki sa coach osi in vin avek, nouvo keksoz. Kekfwa i a pran letan, en pe ladaptasyon, me selman lekip i ankor ase zenn, mon krwar, kit zot ansanm, krwar nou a bouze pli devan, wi. Lekip i zenn, selman fodre la dan pei la. Fodre zot veye ankor bann zanr, si konnen bann manrmay i zenn la, zot sot lo sa bann manrmay par deryer. Konman en paran ki annan en garson ki la dan lekip, eski ou'n satisfe lafason ki ou garson in perform? Move, in tir en ta foutbol akoz premye fwa i vin zwe, akoz in tir en ta foutbol pour premye fwa pour Mardi practice, apre Zedi in zwe. Mon fyer pour li e mon fyer pour son team. Kanmenm nou ganny bate, nou pa zanmen dezespere, nou. Performans pa ti tro mal, i en zenn lekip, selman mon krwar ek letan, vin pli for, ek pli bon training, avek met lekip ansanm, kapab ganny bon rezilta dan sa away game. E premye match ki ou pe war en skor parey, ki mannyer ou war sa? Well, game ti en pe difisil, bon, manrmay apre zot fek zwenn sa lekip, en zenn team osi, apre bon pe travay pour zot travay. Selman parey mon pe dir, zot kapab arive kot sa rezilta ki zot anvi, zot kapab gannyen. E aksyon foutbol lokal in retourn dan Stad Linite ozordi, dan match Lig SEPL pour bann lekip dezyenm divizyon, Anse Royale ek Lion LMS FC in kit lo draw 1 lo 1. E aksyon foutbol dezyenm divizyon pou kontinyen demen, touzour Stad Linite, 4 er St John Bosco pou rankontre Glacis. E apard foutbol, lot sports par lekip ki lo progranm demen i volleyball, kot la pou annan sis match. Dan match lig pour bann fanm premye divizyon, 1 er edmi lo court A, Island Waves pou zwe kont ASU, e apre 4 er edmi lo court B, Cascade pou fas kont Saint Michel Sisters. Tandis ki dan match zonm premye divizyon, 3 er lo court A, Tonio pou zwe kont Premium Spikers, e 4 er edmi La Digue pou rankontre Neo Boys. Touzour Sanmdi, sa fwa si lo kote konpetisyon pour Lakoup Land Marine pour bann fanm dezyenm divizyon, 1 er edmi La Digue United pou fas kont Traors, e apre 3 er, Island Pearl pou zwe kont Victoria Sisters. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.